Nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan tlaih hna. Tuchun hi kan tuammi a dang cio lai. Kan halmi a dang cio lai. Zeicahtiah cun minung hi kan khat cio lo i kan tuarmi a dang cio lai. Sihmanhsehlaw mah vialte kan tuarpi khomi le kan sining vialte ah tlang a kan tlakpiak khomi Khrih kan neih ko caah khan zeitik hmanh ah lungdong masam lo tein Bawipa le tu hi thazaang thar lak ṭha lengmang dingah kan nunnak hi Baibal caah thalam bi thalamang dingah hin hmasa bik ah nawl kan duh hna. Caan ṭha hi a ra peng lo, a ra peng hrim lo. Ngaichihnak nih hin minung hi a kan zul lengmang. Mifim nan timi cu vawlei cungah ngaichih a tlawm bikmi hi cahman zia a thiam in si ti si. Cucaah unau hna tuchun ni tiang zong kan Khrihfabu hi chungtel ning tein chungtel tling sinak caah thlacamnak in pekchanhnak in lawmhnak in thangṭhatnak in aa pumpemi nan ruangah chun ni tiang hi Bawipa nih kan pemi a si. Culawng si lo hleice in Khrihfabu ta thla cammi puma hremmi thluachuah kan hal piakmi nan um ca dakaw mual kan pho lo cu. Khrihfabu ah hin a kut ke kan si dih i kanmah le kan ṭuan awk cio rian kha kan ṭuan ko si ahcun innchungkhar ah pumpak nun ah hin a Baibal ning tein kan kal peng ko si ahcun lungretheihnak vansannak in kan luat deuh hrim lai ti kha vun chim ka duh fawn. Kan blueprint kha zoh law tukum hi P3 kan ti lengmang. Zeiti P3 cu run chim ta u. Nri fast is fast kali fast. Number one P3 zeiti si? Tu hi hi thlakua kan chim cang ti. Thlakua kan chim cang i P3 kan thei maw? Ka le se. Ha? Kale kale te. Ze ze. Nan fiang cang maw? Tukum kan tlangtar cu praise a tam kho cu ka thangthat lai. Bawipa hin na thangthat i poah hin na cungah hin a tlung ve khua a tlung lai. Thangthat paoh ka praise kan praise. Thangthat lengmang ko. Vuivai hlah. Thangthat ko. Vuivai hlah. Thangthat ko. Vuivai hlah. A ta. Ka leng cu pray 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 sang ti ko. Pray pray pray. Hi kan chim hi fiang cu hi. Praise, pray, preach. Kha. Ka P3 ye ka ti kho. Oh. Cucaah cun praise, praise life na nei hau cu. Thangthat nun na nei hrim hau. Cu bantukin thlacam nun na nei hau. Zei bantuk thiman tong law pray thlacam nun nei lo sia cun na tei kho lai lo. Na tei kho lai lo. Mah caah cun thangthat a hau, thlacam nun hau, zeidah chap? Le preach thawngṭha bia a bia a bia nih hin na nunnak ah lam ṭhalo si ahcun kan tlau ṭhiamṭhiam ko lai. Kan tlau ṭhiam lai. Mah a bia nih dakaw lam kan hmuhsak cu. A bia nih dakaw fi kan chim cu. Dan kan naupa nih chim hman tuk ka ti ah siapa GPS si khi thlarau ka ruah ko ti. GPS khi mu. Te te ka tlau zong ah khin na tlau te ka chim ṭhan lai ma kan mer ṭhan ka mer ṭhan kir ṭhan ka ti. GPS thlarau si ko ka ti. Unau hna, mah cu dakaw na tlak ti ah khin baba rel law an ke ta ṭhan lengmang lai. The right phe an kal an kal ta ṭhan lengmang lai. Cucaah tukum hi thla thum lawng tang cang. Praise, pray, preach. Bawipa tam kho ka thangṭhat lai kan ti. A tam kho chung in thangṭhat lai kan ti. A tam kho chung in thawngṭha ka chim lai kan ti. Nangmah duhnak na hmuh paohpaoh khin na tlau. Na ruah bal maw? Nangmah duhnak a tling poah ah khin lohram naa thawk. Sabata Pathian bia na duh lomi a tling tikah khin thluachuah naa thawk ve lai. Na tuah pengmi khi tuah peng law zeiti hmanh na ṭhangcho lai lo. Change your comfort zone. Na sining kha na thlen hau cu. Na thlen hau cu. Tuah lau hna kan Khrihfa kan daw tuk hna i chim lo zong ka chim. Chim zong ka chim. Keimah hi or ka si ka ka fiang cu. Kei cu politician ka si lo. Ka fiang keimah cu ka dirhmun hi. Nanmah nan nan fiang lo si ahcun nan hngal lai lo. Na sining hi who you are na thei ho cu. Na thei ti ah khin kan na thei fawn lai. Cun nangmah nangmah kha zeitin si hal tuam han u. Keimah cu sipatama ka si lo. Ka fiang. Keimah cu capo siatam ka si lo. Ka fiang. Keimah cu nang tama ka si lo. Ka fiang. Then who I am cu ka fiang than ve. Kei cu reformist ka si. Ka fiang. Reformist ka si keimah cu. Constructive ka si ka fiang. Change a tuahmi ka si ka fiang. Na fiang lo si ahcun ti zeihmanh thil khon hai lo minung hi. Khrihfabu hi na le hmun peng ko lai, na le hmun peng ko lai. Na le hmun ko Kawlram kha hrawh caw. Ma ca tu who we are, who I am, timi fian phawt hi lamkalnak caah hmannak si. Cucaah cun leave behind, leave ka ti tikah hin lunau hna, hika hmun ah vawlei cung hi kan kaltak tanak si lo mu. Vawlei cung he a kan pehtlaihtu thil thlarau lam tel lomi thlacam nu kan tel lomi Bible ral nu kan tel lomi thil kha kan kaltak tinak a si. I rapture ka chimi rapture si lo rapture ka chimi si lo mu. Bawipa a lawm tel lomi zia za nun kha kaltak ko selaw ti ka chimmi si. Cucaah cu hika hmun ah hin nan hmu kho maw? Let me read please. Tu le ka nau hna. Khrihfa nunnak ah khin zumhnak hi biapi bik si ko. Kaltak nun a kan neihter tu khi zumhnak si. Hi vawlei cung thil vialte a kan kal ter khotu khi zumhnak si. Fimnak si lo, rumnak si lo, zumhnak si. Zeiruangah zumnak in khamh kan si. Zumnak in Pathian lungton a si. Zumhnak nih Bawipa a kan nawlpiak. Zumhnak nih Bawipa lawmhter. Tata zumhnak tel loin tuahmi paohpaoh cu sual se te Rom 14 23 ah te kha. Zumhnak tel loin tuahmi paohpaoh cu sual se ti. Example, Bawipa kha zu ka ding cang lai hi thluachuah pe ko, hi zu thaw tuk thluachuah pe ko. Hana cang bal maw? Hi Bawipa khan ni ke cang lai hi o maw ka zing Pathian. Puan zia ke cang lai hi thluachuah pe hram ko mu. Hana cam maw? Na zum maw? O Bawipa hi ka zai cang lai hi hi. Mi kong ka chim cang lai hi. Tha ka cam ta lai. Na cam maw? Mah ca dakaw Rom 14 23 ahcun zumnak aa tel lomi zei sual se ti cu. Ha. Zeiruangah zumnak loin hohmanh Bawipa lungtong kho si lo. Unau hna cucaah cun Hebrew hlei kha zoh law zeiruangah dah Abraham cu thluachuah hmu ka tar nun pe nei cu Zeiruangah dah ram hna thluachuah hmu ka tar nan nei cu mah vialte khi a si. Hika hmun ah langhter ka duh bikmi cu zumnak loin tuahmi paohpaoh cu sual si ko. Sual si ko. Thlacam loin rawl ei law sual ṭhiamṭhiam. Ti ruangah Bawipa nih thluachuah pek lai lo cu. Cucaah cun kalnak nun, kaltak nun a kan nehtertu hi zumhnak a si ko. Cu zumhnak nih cun nun kan chim lengmang i kan rel cang kha. James ni chun hi James 14 in 26 tiang ka chim tuah lai. Kaltak nun, ziaza remnak nun, Bawipa kan a kan nehtertu nun, thlacam nun, Bible a kan nehtertu cu zumhnak si. Theinak ah thluachuah tlung lo. Tuahnak ah chuah cung. Hmuhnak ah hlawhtling a tling lo. Tuahnak ah hlawhtling. Cucaah nau hna zumhnak kan timi cu um lo zongah zum lo si lo. Please projector. Faith is Faith is not believing in spite of evidence, but obey in spite of consequence of faith cu zumhnak kan timi cu um lo ca zum lo khi si lo. Nan fiang ding maw? Zumhnak cu hmuh caah khin zum si lo. Hmuh lo ca zong ah zum a si ve lo. Faith is not believing in spite of evidence. A thawtham lo zong ah khin zum si ko cu. Okay. A bia tam han. A bia hi ngakchia te ka dung le. Pathian na zum maw? Bia na zum? Na hmu maw? Na hmu lo. Cam ko te. Ka kut khuat a si. Ka kut ka lu ta. Ka pum ta. Ka sam ta. Keimah ta. Ka thlawn an hmu maw? Ka thuak. Ka thlawn an hmu maw? He um lo ti. Thank you. Ka thlawn an hmu maw? Nan hmu maw? Um maw? Um ko. Ka si ko cu. Zumnak cu na hmuh lo um ko cu. Mah ca kha dawkaw kha bantuk na hmuh lomi na zumh tikah khan cu zumhnak nih cun lamhro chin lengmang nangmah kha te na si peng ko lai. Minung hi hmuhnak in kal si lo, ruahnak in kal si lo, zumhnak in kal kan si minung hi. Mah ca cu ruahnak in Bible rel hmanh zeiti ma thang na lai lai lo. Fimnak rel hmanh Na mi ku lai Bible hi. Fimnak Bible rel hmanh na mi ku tawh ko lai. Zumnak rel hmanh na rel lai. Ah ah na thlah duh te lai lo. Cucaah cun ah Bible ka rel pan ka mi ku timi nan um lai ti dakaw kan phan caah khan tukum hi Mathai kan rel lengmang cang tu kha biathla zeizat hei thung phan cang kha ina na rel hom lo caah khan e hika tu repet repet ko se mu tiah zahle kan i choi piak hna le tu Mathai pakhat nih kan re cam tu hi biathlam hi tu kan phan cang Mature ka lo ngai biathlam nan rel khan khon nan dawt cang oh sahrang sahrang ni a tla lai vawlei chu chung rawk rawk lai nan vawlei te khan khon nan dawt cang cho atu ta biathlam hlei thum an kha vawlei than ina Bawi hra vawlei lu adang than te lai hi ka i na ral mi nakin te ina vawlei lu lo oh stake numbers pruk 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 je si na fiang lai e u le nau hna cucaah cun zumhnak kan timi cu um lo zong ah zum lo kha a si lo i zumhnak kan timi cu zei bantuk thil zong ah khan nawl ngai tein kan zulh lai i zei bantuk thil tlung ko seh kan in chiat nak si kan in chih lai ti nak si minung hi thimnak dong na nei na tuah ciami a phi khi na thim kho ti lo. Nan tla kho ding maw? Minung hi thimnak dang na nei ko cu. Na thim cangmi chungin a chuakmi khi na thim kho ti lo. Nin hau ko cang cu. Nin hau cang. Khakha philosophy nih an chim pengmi si i Hebrew 12 hlekha vialte kan zoh te ah khin zumnak caah hana in tuahmi lawng te an si. Zaangfahnak tein atu zan ah Hebrew hlekha kha vre voi nga te mu voi nga te vre than u law ka chim than ah khin nan lung nan lung a pem chin lengmang lai i Hebrew hle hlekha dah zeitluk in dah Pathian fa hna khi khuansa i tuchun ah hin zumhnak pathum te chim ka duh zumhnak pathum te chim ka duh zumhnak pathum cu zumhnak hi mu zumhnak hi panga um te hlah lo pakhat zom lo zumhnak pathum um le cungah hin cu zumhnak pathum chim ka duh Pakhat ah zumhnak na si a thimi zumhnak a zum ko cu a nung lo a zummi kha no working a zum ko a thi lo a a nung lo cucaah tu ka chim bantukin Zem 2 14 17 kha rel u law vun rel thluahmah u law a thimi zumhnak si ma vialte kha Khrihfa hmasa hna zong hi Khrih an rak zum ve ko ee mi chukhat cu. Chunai Khrih an rak zum ko natein Pathian a lawmtertu nun si loin legalism kan ti i legalism bak legalism bakin a zum in si. Cucaah cun Pathian zum ko sihmanhsehlaw a zumhnak nih khan khamnak ah lawmhnak ah hnangamnak ah daihnak ah a chuahpitu zumhnak si lo. Mathai 7 21 ah zeiti kha Bawipa Bawipa tiah a ka timi paoh nih vancung khua an phanh lai tinak a si lo ti. Chinmi cu a ka zummi paohpaoh nih hin lawmhnak, daihnak, hnangamnak, tennak nu an ngei lai tinak si lo ee tinak si. Vancung khua i ka pa nih tuah hna seh ti duhmi a tuahmi lawng nih vancung khua an phan lai ti. Cucaah tuahnak aa tel lomi zumhnak cu a thim zumhnak si te fiang. A thimi zumhnak cu zeidah na bochan? Bia an na bochan. Bia kha biapi chia, tuahnak kha biapi chia lam lo. Hngalhnak kha an duh, an tuah fawn lo. The an duh, an tuah fawn lo. Khakha James 2 17 rel ta usih. Baibal nih ti mu. Thei ko, hngal ko, zum ko. Na tuah lo si ahcun a thi ko. A thimi zumhnak nih Bawipa lawmhter lo. A thimi zumhnak nih khamnak pe lo. A thimi zumhnak nih Khrih he hawikom si kho lo. A pe rihmi kha amah a thimi zumhnak cu ka lawng an bochan ngaingai ti an ka cu a thlum khawh ning hi. Asiahcun lampi ah tuahnak maw ṭha zumhnak khoi ka langhter to lai. Hnipuan le hnipuan ngei lomi lampawng mi an um. Rawl ei lo rawl ei awk ngei lo an um. An va kal. Tlangbawi pa nih pa ṭap e upa nih thluan pe seh lum te um mu pong seh ti cu a lum lai maw a pawkhim lai maw a lum lai maw pawkhim lai maw kha a lih chim ko lo mei a lih chim cu ata tlangbawi zong hi lih chim ve cu pa ṭha thong ka chim ve ko lai cu sometimes not always why Demonstrate tuah ka duh duh hna cu mu. Mah caah zeitluk hmanh in minung cu eh awhlawpa na hmu na pek lo ah eh na paw khim na ti kho lai maw? Eo na pek lo ti na paw khim kho lai. Khua sik tu puan nei lo eh lum te um sel ti cu Bible chan lum te rum ti a ṭhia cu mu. An pe maw? Pe hlah. Ya lum kho lai. Unau hna, kan zumhnak hi kan zumhnak cu bia le hla in si loin tuahnak ah langhter awk si timi hi fiang tein hi James pahnih ah fiang tein kan hmuh. I theihnak ah thluachuah um lo e. Theih ṭha maw? A ṭha ko. Hngal ṭha maw? A ṭha ko. Na hngalhmi, na theihmi, na tuah lo si ahcun cu a thimi si ṭhiamṭhiam ko. Luke nih hin fiang khun in a langhter. Luke pahra a hme 25 in 27 ah mu ah khan Jericho in Jerusalem ah mi kal. Bia ko seh. Mizaw pa cu tlangbawi pa nih hmuh ko. Tlangbawi pa cu Khrist a zum maw? A zum cu. Tlangbawi pa nih kha an velhmi pa, a zawmi pa kha a zohkhenh maw? Zohkhenh hlah. Levi mi nih hmuh ko ma an hmuh ko, a zohkhenh maw? Zohkhenh lo. Reverend nih hmuh ko cu an daw lo. Training kai dih ko. An lo ma ba kha zohkhenh fan lo. Ordination hmu ciami ta ordination pa khan dah than. Ordination pa an dah than. An zohkhenh maw? Zohkhenh hlei la. Ho nih zohkhenh? Menauta Samaria zohkhenh kho. Mah caah cun zumhnak timi cu hi ruangah a thim zumhnak ka timi cu tlangbawi zong hi tampi ko natin vancung khua kan let si lo. A zumhnak pe a nung lo cu te. Mah tluk demani ve ko mi hana tong ko mi han kha an ṭhial cu. Zumhnak tling timi cu hrial si lo pah chih si. Zumhnak tling timi cu rachia si lo ngamh a si. Zumhnak cu ngamnak tel lo zumhnak a thi. Ṭuannak tel lo zumhnak a thi. Kaltak nun timi cu kaltak ngam bak hau. Lo le nau hna chun ahhin tlangbawi, pastor, deacon, reverend, ordain vialte zong kha zumhnak kan nei ko ee an rak ti ve ko. But they defend their faith. Cu a zumhnak kha defend an tuah cu. They are not demonstrate their faith cu kha. Defense their faith, but not demonstrate their faith. Mah caah cun kei cu ka zum ko cu a zumnak he defend tuah cu khoi langter. Na zumnak cu Demonstrate tuah lo si ahcun zum lo khat ko. Ni chun lo nau hna biahal tuah si lo. Ni chun cu hi hi hmang lo hi kan hmang tuah lai mu. Thluak kan hmang tuah lai. Thluak kan hmang tuah lai. Cucaah cun lo nau hna a thimi zumnak cu thluak zumnak a si. Mah le mah i hnemnak a si. Bawipa lamtelmi zumhnak a si lo. Cucaah fiangte ti kha tuahnak aa tel lomi zumhnak cu a thimi si. Faith without work is dead. Kha kha bantuk kha an um bal. Number 2, James 2 theidat 19 kan tuah lai mu. Kha khuachia zumhnak, khuavang zumhnak aa ṭial maw? Oh, so, please, rel ta usih. Pathian cu English, please. Okay. Khuachia nih Pathian zum maw? Zum. Khuavang nih Khrih zum maw? Zum. Ha. Satan nih Pathian zum maw? Zum. Satan nih Khrih zum maw? Zum. Khuavang nih thlarau ṭih maw? Ṭih. Asiahcun kan zumhnak hi Satan zumhnak ma si kun lai? Khuachia zumhnak ka si ve ko lai. Khuachia nih Pathian an zum ve ko caah a ther an ther ti. Khuai kanmah kan ther bal ṭung lo. Pathian na zum na ther bal maw? Nan ther lo khon nan i uah kho ni le hi. Nan i porhlaw kho nan mi kau hrei ru te nan um cio i Bawipa sinah tin um maw um lo kha. Kan nu le kan pa phun chim tan kha zartani ah khan Bawipa a sunparnak hi Bawipa leng an thei u law a thei ka thel ti kha. His glory. His glory cu mah caah cun zeiruang ah dah Pathian hi kan bochan lo tiah cun kan ṭih lo. Ka ti peng. Laimi nih hin biakinn cu kan tlaichan ngai. Kan i pum ngai. Kan thangṭhat ngai. Ca Pathian cu kan ṭih deuh lo ee ka ti peng. Ka ti peng. Nan ṭih tikah kan ṭih ṭhan ka ti ṭhan te lai. Cucaah cun khuachia zong nih Bawipa an zumh. Hika kuar khummi cu mat khuachia nih Jesuh an zum caah Jesuh hmai ah khan thinphang ngai te an um ti. Kha. Nang te thana cam ah khin na thinphang maw? Baba na na thinphang maw? Putput na thinphang maw? Ruah si lo. Kha. Mark 3 hlekhat ah hitin ti. Khuavang ngeimi cu Jesuh an hmuh tikah kha an tlu. Pathian na si an ti. Khuachia nih hin Jesuh Khrih hi biaceih bawi an thei tuk ve cu. Luke 18 sorry 8 sawmtu ah cun ti a donghnak a dong hngal lo khor thukpi chungah kan thlak sawh hlah tiah nawl cu maw Jesuh Khrih kamah khuachia khavang Satan vialte hi dong hngal lo khor chungah hin kan thlak sawh hlah. Khuavang ngeimi hna nih khan zaangfahnak te vok chung tu ah khin kan lut te ko mu. An nawl ve cu, an nawl cu. Tutlun dakaw Khuachia zong nih cun Jesuh Khrih cu an zum ve. Ni chun ah teu le nau hna kan zumnak hi te khuachia zumnak tluk sing hnga maw? Kha pahnihnak ah jadi chim ka duh khuachia zumnak. Tiah donghnak zumnak dynamic faith. A nungmi zumhnak. James 2 pakul 26 kar kan zoh lai mu. A nungmi zumhnak cu Pathian lungtom zumhnak si. Lo ṭhan lai. A nungmi zumhnak cu Pathian lungtom zumhnak si. Hi vawlei cung fimnak, thiamnak hram a thla lo. Bible bia hram a thla. Nifatin tein Pathian ning Pathian duh ning ka zum maw? Na zum hnu lawngah nunzia na thiam lai. Nunzia na thiam sa lai lo. Na zum sa lai. Na zum hnu lawngah khan nunzia an cawnpiak lai. Cucaah cun Bible ning ka zumhnak te Bible ning maw te nifatin tein zei ruangah dah nifatin te Bible rel hau ka zumhnak hi a pia sual maw tiah thinphan tu ruangah Bible ning he te rel ṭhan lengmang si. Yero thata lengmang a hau ni chiar tein ka zumh ning hi Bawipa cohlang hnga maw te check lengmang a hau. Na zumhnak kha Bible ca in na check lengmang a hau. Na zumhnak kha thlacam ning na check lengmang a hau. Na zumhnak kha thlalang ah kan bi bantukin na zumhnak kha Bible relnak le thlacamnak in na check lengmang lai. Na check lengmang lai. Cu lawngah khan aw keimah hi a thimi death fame ka nei na fiang lai. Or demonic fame ka nei na fiang lai. Or anum zumnak ka nei na fiang lai. Na nau hna. Cucaah cun thlacam kha no than ta lai. Thlacam a ṭha maw? Ah, kan cam maw? No. Bible a ṭha maw? Ah, kan rem maw? A ṭha timi lam hi kan dong tuk. A ṭha timi cu ka duh lo ke cu. A ṭha man duh deuh, a ṭha deuh. Oh. Ke cu ka zer ngai le ti. Nung ke me ka fi cu ke ma hi. Ke cu a ṭha mi nak mu a ṭha deuh ka duh. Ke cu ke ma ka sa ko, kan theng hna lo mu. A ṭha deuh na hman ka duh mi ka duh mi um than cu. A ṭha bik ka duh ke ma cu. Nani te I don't know you. Ke cu a ṭha ka duh lo, a ṭha deuh ka duh. A ṭha deuh nakin a ṭha bik ka duh fan cu. The best ka duh ke ma cu. The best ka duh lengmang. The best zong ka zuam ve. The best zong sikan zong ka ka zuam ve. Zeiruangah duhnak, tuahnak, te lo duh. Sorry. Nungah khi duh lengmang ko le ni ṭhilo san tlai maw? A tlai maw? Ah. Thlacam ṭha ma ṭha tuk ee. Cham cham lo. Bible ṭha ṭha tuk ee rel lo. Ulo nau hna kan kan mah hi hleng hlau si mu. Vawlei cungah ṭihnung bikmi chim lam a hleng mi si. Nizan kam ka hleng. Nizan ah conference ko lai mu li ka chim lai mu nizan ah. Nizan ah kan hawipa nih BBC BBC nih thawngtha vun chim cam ka khu khu cam le BBC a dai ti. BBC news kha a dai bak ti. Ka ti ka ti BBC ka ruah tak so. Hule ka ni ke ni ning ka thei lo. Ni ka thei bak lo. Kan nu nih khan vun hal tu atu chimmi kha a thei ta mong ti. Ka thei lo na ka thei ko ka ti ta cu ka li ve ning cu. Ka thei bak lo cu. Vawlei cung i a that a cu hi cu lung ne the tuk he. Ka thei lo cu thiam tuk am ter cu. Oh mo sual sual sual. Oh sual i. Cu Paul nih keimah hi ee a sual bik ka si ko te bantukin keimah hi kaa zaw deuhdeuh ka lung a tling lo deuhdeuh kaa zaw deuhdeuh ka lung tling ka lung a tling lo deuhdeuh zan cu ka sual bak ko cu ka thei lo mi ka dakaw a thil ka am ter cu keimah keimah ka nge chi ko ning a di cang a di cang unau hna cucaah ka bia tu ko cang seh law Thin ruahnak ruahnak mai nih hin biatak hngah khawh hngah hau. Ruah than le ruahnak mai nih hin biatak hngah khawh hau. Cu bantuk lungthin nih hin biatak duh hau. Lungthin le rawhnak hi lam a khat kan ruah. Parang cu salo, mai le so te an thlen. Tula mai le ha te an thlen. I kan Lai Baibal ca hi tampi tling taktak ve. Sihmanhsehlaw mind, soul, heart, soul timi khi then kan har ngai te. Zeizong ah thikudumi cu ruahnak nih hin biatak hngalh aa zuam awk si. Lungthin nih hin biatak a duh ding si fawn. Tuahnak nih hin hngahmi le duhmi kha a nunter hau ṭhan. Mirang holh cun ti, the mind understand the truth. The heart desire the truth. Na ti lai mu, Mirang holh cun mu. The will duhnak act upon the truth. Ma ka ṭial ka fa ma ka ṭial maw? Projector please. Oh, ṭial ko khi. Ka fa le ma to ma to. English. Nan pom maw? Are you agree? Oh, ka si ko. Mah caah minung hi kan thinlung nih hin biatak a duh awk si. Kan thinlung nih mu. Cu bantukin kan will nih hin cu biatak le kha a kal ding si cu. Kha biatak kha na tuah hnu phut an nung lai lo cu. Donghnak ka chim ka duhmi cu James nih Pathian nih an zumhnak a cohlang lomi vialte minung phun nih chim cang. A donghnak ah mai chim. A numi zumhnak ah a vun chim ciammam mi evidence ah a kan hngalhtermi cu Abraham le Rahab kha si. Rahab si. Abraham cu kaltak nun an neih ruang caah Bawipa nih pennak nun ah khan a kalpi. Abraham cu Pathian zummi si. Pathian hawikom si. Abraham caah hin nawlngei nun a neih ruang caah khan atu ka chim kha. Atu ka chim cang kha. Faith is not believing in spite of evidence, but believing and obey in spite of consequences ka ti cang ko. Mah ta zumnak kan timi cu zei bantuk thil ka zul ko seh ka zum ko le ta cu zei bantuk thil ka zum ko seh ka zum ko le ta nak si. I Rahab Pathian zum maw zum hlah. Tu kom se maw se hlah. Sihmanhsehlaw Abraham, Abraham cu zumnak kha tuahsernak in a langhter caah Ur khua kha a kaltang, a kaltang ngam caah thluachuah a pek. A fa Isaac zong zumnak in raithawinak a pek ngam caah thluachuah a hmuh. Abraham cu zumnak le tuahnak in khamh a si kan ti kho, a si lo kan ti kho fawn ma he phun hi kal kho. Hi ruangah Abraham was not saved by faith plus work. Ti Abraham was not saved by faith plus work, but by faith and work ti ke man cun. A nungmi zumnak nih ruangah khan Abraham nih hin thuchang hmun si. Cucaah cun Abraham kong nakin Rahab kong tam chim ka duh. Rahab kong Joshua 2:6 ah ṭha te kan hmuh. Zeitluk in dah zumnak tami hi thiri le nun ri um cu zumnak hi. Zumnak si ko. Zumnak cu thiri le nun ri bak um. Mah tluk cun risa nei zumnak hi. Rahab nih a theihmi mingiatu hna kha matik mi thu kha a langhter a thuh hna. A thei lawng a thei maw? No, a thei i zei a tuah? A tuah chih. Theihnak ah hlawhtlinnak um maw? Um hlah. Tuahnak a um. Rahab nih Joshua le party nih kha mingiatu kha na zumh hna seh, thei lawng thei seh, tuah hlah seh law thluachuah tlung lai lo. Amah zong kha a luat lai lo. Cun a theihmi kha a tuah. A tuahmi cu foi maw? Foi nemam hlah ee. Vawlei cungah mi tampi nih an lomi cu sipai si cu. Sapai sungtho hi zumnak hi sungtho khat ka ti ma cu. Faith sungtho si ka ti faith hi zumnak hi. Sapai pawl cu ti a phang tuk. Tahchunhnak Rahab kha zo lo. Mah vialte Judah mi hna kha a thu hna kha mu. Mah a thumi hna kha Jacob nih thei hna selaw zian tuah lai Rahab kha. Ha? An tha lai kha. Mah tluk that a theih maw? A theih ko cu. Sihmanhsehlaw a tuah maw? A tuah ṭhan cu. Zei ruangah? A zummi cu we will be free. Te ti kha nangmah le innchungkhar cu nan thi lai lo ti si kho kha. Mah ta cun Rahab nunnak ka zawh tikah keimah ka ka tuah bal lai lo. Ka tuah bal lai lo. Mah cu cu ko zumnak cu tinung ve cu ka dual hna. I Rahab nih nun thabak in mingia tu cu hei thu hna i mingia tu vialte cu a li cang cu mu. Oh an ra ko na tein an kal ṭhan cang ti ve cu. Kha. Lo ei an ra ko e hman ko. Khua nan kal ka the ṭhan lo e. Va dai u law nan he pham hman ko hna dakaw tiah Jericho pawl kha hei chimh hna. Cu tikah a nungmi zumnak Ram nih nih tikah khan Jericho khua Jericho Jericho khua rawk le a ṭih. Minung vialte a ṭih. A pa thi ṭih, a fale thi ṭih vialte ṭih ko. Ka pa caah, ka chungkhar caah risala ko ning lo tiah a thuk ngam ve hna kha. Ma ca na zumhnak hin der risala ba ve mo tu hin nangmah hi. Na zumhnak nih hin risala ta kho maw? Zumhnak cu thiri le nuri um ka ti, ka ti cang kha. Cucaah an nunnak thabin sipai a thuh hna. Jericho rawk Rahab chungkhar vialte an nung. Nunter hna a nungmi zumhnak a nei caah a si. Dawtmi kan dawt tuk hna kan Khrihfabu kan dawt tuk hna le Hawi dang hna zong in fim deuh hna seh. Hawi dang nakin lam deuh hna seh. Hawi dang nakin catang zong in thiam deuh hna seh. Hawi dang nakin rum deuh hna seh. Hawi dang nakin thlacam deuh hna seh. Hawi dang nakin ro deuh hna seh. Hawi dang nakin Baibal theih deuh ti kan duh tuk hna caah khan kan dawt tuk hna. Kan dawt tuk hna. Pakhat lau zong kan siang hna lo keimah cu. Innchungkhar zong boih nan boi ka duh lo. Innchungkhar zong hi innchungkhar cu vancung khua te si. Innchungkhar zong innchungkhar zong ah hin lunglawm te si thei ka duh tuk. Na rianṭuannak zong kan lunglawm kan kan rianṭuannak hlawhtling e thei ka duh tuk. Ka fapa zong kha ṭha tuk cang e thei ka duh tuk. Nan sinin thawngpa ṭha thei ka duh tuk. Ka fanu kha thla cam tuk e thei ka duh tuk. Ka fapa kha Baibal rel cang e thei ka duh tuk. Cu salokin na fale ka nu ka nu na si. Ka pa nih ka nu ve thei ka duh lo. Johan nih ka fale hi biatak chungah an um ti ka theihmi nakin zeihmanh nih a ka lawmter lo ti cu. Amen. Ka bu vialte hi biatak chungah an um. Nungak tlangval nih biatak chungah an um. Kan dihlak biatak chungah kan um tiah ka theihmi tluk hin ka nunnak ah ka lawmter um lo. Cu cu kan ton ke cu. Nama zong i daw ve u. I daw ve u. Chan hi a tuai tuk hringhran, a tuai tuk hringhran. Nan va le daw u. Na nupi daw u. Na fa daw, na innpa daw hna. Hi ruangah cucu Khrihfa nun a si. Cucaah cun duhnak Zeitluk duhnak nei ko na langhter lo si ahcun a thi ṭhiamṭhiam i zeitluk hmanh na duhnak ah ka zumhnak ngei ko ka langhter lo si ahcun zeihmanh si lo. Phungchimtu pahra hlekhat ah zeiti kha rul cam cu thiam ko hmanh law na cam lo ahcun Ti an cu ṭhiamṭhiam cu kha rul cam cu thiang ko hman law na cam lo se ahcun an cuk ṭhiamṭhiam lai. Cu bantukin thlacam a ṭha the ko na cam lo se ahcun Satan nih an cuk ṭhiamṭhiam ko lai. Baibal a ṭha na theih ko na lo se ahcun Satan nih an tuk ṭhiamṭhiam ko lai. Rul camh thiam a ṭha deuh ama camh. Rul camh pinyang hmam a ṭha deuh ama thiter. Mah rul cam cu thiang ko hman law na cam lo si ahcun a thi ṭhiamṭhiam lai. Pakhatnak Timote 6 a hme 21 ah Micheukhat nu, micheukhat nih fimnak kan in ti ti. Sihmanhsehlaw zumhnak nei lo ti. Unau hna, chun ah hin James nih misual a kan kham kho lomi zumhnak pahnih fiang te kan chim bantukin si a thimi zumhnak, khuachia zumhnak, Zei bantuk zumhnak dah kan nei? Khamnak nih a chuahpimi lawmhnak, daihnak, lungsi ti umnak a phan lomi zumhnak kan nei sual maw ti hi ka phanmi cu si. Tuahnak zeihmanh a chuahter lomi zumhnak cu a thimi si ko ee ti. Kaltak nun duh ko ṭung i tuah lo a si ahcun zeitihmanh kaltak nun kan i kho lai lo bantukin a ngan pakul ahcun maw mihrut hna ti chih mihrut hna. Mah nih mihrut hna i ti hna ning law na he ke khut lai na hing mu. Oh, tamhan u lo. Pakhat te palmi cheuhman ah he khuaza van tuai ka thang ka check ko lai cu. Mihrut hna ti hna cu hi an Khrihfabu an va ṭha ve ka ti. Jem pastor ṭuan an ṭha an ṭha tuk ka ti a. Mihrut hna ka van ti hna sala ca na nu a sala na pa ka ti ko lai. Pakhat si ko cu vawlei cung hi Mihrut hna ti cu hi tuahnak um lomi zumhnak cu santlai lo nan hngal lo maw? Ke bantuk cu ti mifim hna ka ti lai. Zei bia si mifim hna tuahnak aa tel lomi zumhnak cu santlai lo aw. Zei mi si mifim vialte hna miṭha hna miding hna dingai hna nawngai hna Tuahnak um lomi zumhnak cu a thi. Zumhnak cu tuahsernak in langhter hna u sih. Tuchun ah zumhnak pathum ka chim. Zei bantuk zumhnak kan nei timi kha kanmah kanmah hal u law thlarau tu nih hin hngalhfiannak kan pe hram ko seh. Amen.